kachingvai alamthe nangtum Karbi Anglong arat aphan thekini pu than pajir tha. To choro lo nanglitum media korte do-an mate tame pini nanglitum ladak kevang thek apot ke. Lasi nelitum pini ladak Kohora along pini APHLC Zone Extended chihang ke. Pini nelitum ladak kedo atum an abang ke, ne lapu executive member pu chot atum kalilo. Leader atum ansi pini ladak kechetong lo. Lasi nelitum kopi pusi pini ladak Zone Executive kechan nangkok ma ke. Non kevangji MP election ke Karbi Anglong along APHLC haivek nangpo. Jongsi APHLC jongsi haihe pute Karbi Anglong abang ke non kedobom Team Karbi Anglong atum nangjot pi tekangdetpo, lasi khei longri cheraikom dun nangpo. Lapen emethang kelong nangji hemprek sitame non ateng le pute BJP atum abang ke laso 244A sitame article kepavirji aphan si non klembomlo. Laso apotsi nelitum APHLC pen ke pini ladak chingvai chingsai nangkoklo. Athema rong rup ajo an sitame hemprek ke aning hanghurlo. Ha 1986 pen aphrang sitame hemprek ke aning hanghur. ASDC atum le hemprek hanghe pusitame rong aso ke komantu pen ta hemprek aning hang. Lasi non abang ke hemprek hangji hanghe, vanji vanve sitame ilitum a-leader ke non abang ke J.I. Kathar anvelo, kedamtang atum an abang ke hemprek abang ke alam si ningje ponchot lapen ke rat aphan pachobei ponchot. Lasi ahokpet hemprek kehang komatlo pute non abang ke aphrang ke Semson Sing Ingti lo, alangli sitame alang chethe do-et asonte hemprek ke nangvanpi-et si ilitum ke pini Karbi Anglong arat la-an keduk kesung chetong nangdunji pulo. Lasi sitame alangli abang ke apor pe pen alangli laso pirthe pen damjoi ajoine si ko-an lone laso ajak ke ilitum Karbi adik keduk kesung kechak nangkoklo. Non adunthu abang ke ilitum asar nang-arjap thulo. Laso apotsi Karbi Anglong arat atum jongsi hemprek nangvekji lapen ke Sixth Schedule ateng a-power chelong nangji pute non APHLC kejapon ilitum asar aphan pahaivek nangpo. La aphan jongsi pahaihe pute ilitum ke momo sitame hemprek alam ke chethan chedet si Karbi Anglong arat atum an ke. Kali le pute ilitum ke lahai abang ke inine kesisong pajoi. Inine kehang tap kehang phru ponvelo Karbi Anglong along abang ke. Lasi hemprek abang ke vanji vanve sitame ilitum J.I. sar lo pen kehai lote hemprek ta longvekpo. Labang ke nelitum APHLC pen sitame guarantee pilo lapen kechechaklo pen nelitum chot kalilo. Nelitum asar sitame labang kechechaklo. Lasi non Amarsing Tisso aphan nanglitum langtha, non haihe ko pen sitame election se ko sitame alangli abang ke power hunger, power aphansi ningje chot. Lasi ilitum asar pen Amarsing Tisso kacheprek ke chehelo ke sining pen longle le. Lasi Karbi Anglong arat atum ning theno, ne la J.I. sar jongsi kehailo, APHLC kehailo pute ilitum kemang hemprek ta kelonglo. Sixth Schedule ateng pen itum non keche KBSO atum aphan an sitame voter list tangthan longpo, quota tangthan longpo, trading license tangthan longpo. Pen la non PGR, VGR alongle abang ke lake election agem kepathuji aphansi eviction ji pu Tuliram Ronghang keningje chot. Labang ke eviction si ahokpet abang ke. Non hedong ta keningje dam thutang kalilo ke ladak abang ke. Alangliphan abang ke, ha keningje dam abang ke pilo ladak eviction si pu alam ta ningje damlo. Lasi Tuliram Ronghang halaso arni kopi pusi chechakde pute alangli ke rat aphan kechepajokji aphansi halaso arni keningje. Je arni si le jok ta ni pharo jok. Sitame ahokpet abang ke alangli ke ahokpet keklemji aphan ke kali. Non tang ke chiningri ke jasemet ke lalo. Ilitum kedamtang an MP sen atum sitame kethek kechinine kave ajoine pusi alanglitum klemdam ahe. Alanglitum abang ke ahokpet abang ke amethang jongjung aphansi ahem ingtui nangji, lapen gari motor ador keso long nangji, pen Karbi Anglong alongle amethang si la keduk kelak amethang Karbi an alongle chithi long nangji, lahai si alanglitum matha chot. Ahokpet abang ke alanglitum abang ke hemprek jongsi kenangvekji pute kedamtang ASDC ahut sitame hemprek ke van long unji pulo. Sitame alanglitum abang ke la hemprek along ke session along ketia sitame alangtum ke laso place dunde hemprek aputhak abang ke. Alanglitum abang ke Karbi arat atum aphan kepalu aphansi hemprek election aphrang aphrang chak chotchot. Sitame aning aklong pen hemprek kehang kalidet pusi pini Karbi Anglong kemang hemprek chuludedetlo. Lapen hala hele kaman ke-ot asong atum aphan sitame non kedobom government atum si paludetlo. Lasi Himanta pen Tuliram dote ke Karbi Anglong hemprek kelongle, latum alam karju pen pute ka hemprek kelong abang ke badetlo. Non ke Karbi Anglong along master atum aphan dormaha kepipe, contract atum aphan dormaha kepipe. Karbi Anglong along, East Karbi Anglong kalite West Karbi Anglong along le jordet mati ke, alanglitum apeng sitame chitu ne dei. La-an apeng kedo tulo. Tangte nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kopine, non election kevangji aphan kepajok-etji aphan labangso nangtum kachiningri ahin. Nangli ahin pen ning samjin pen rat aphan than tha. Neli ahin pen ning samjin pen chiningri ke lalo. Ilitum ko-an lone ne ASDC ho ningkan 15, Congress ningkan 15, non BJP ningkan 10. Ilitum ko-an lone keduk kesung charsi-etlo. Laso apotsi non chiklo jon jonni vet abang ke nanglitum job card tangho, Orunodoi tangpiji tangho, ration card tangho, pine ne nangkechak tap, tovar bonaiji, dolong bonaiji, Hemprek alam pen nangkechak abang ke nanglitum. Laso alam abang ke nanglitum nangno chivar videra. Non chiklo jonni jonthom angbong nanglitum abang chipaduk chipalak ning chipaningding ra, APHLC aphan vote jok pen ilitum Karbi Anglong kemang Hemprek palongveklo nang pusi neli chiningrilo. Athema non kedobom a-government abang ke lamchak chot, akam abang klemkledet. Laso apotsi kedamtang ko nin aningkan ke ilitum chipaningding un-edetlo apot, lasi chiklo jon jonni vet abang ke ilitum chipaningdingdet nang. Athema ilitum keso asonlo. Keso le ningkan kangthim pangji gat abang ke chechak un. Hala hopta isivet jangthu karnu han chori tangho, ba musala han chori tangho pu abang ke se un-edet. Lason abang ke hingnolo. Lasi ilitum kemedetji aphan pute hopta isi kali chiklo jon ta sedet nangpo. Athema ningkan ko-an ne ilitum chipaningding un tangdetlo ke. Thik ason thakthak si la non Hemprek palonglokji aphan pute la ilitum non la MP election isi chiklo jon jonni abang ilitum abang ke chipadukdetlo nang pusi neli chiningrilo Karbi Anglong arat aphan.